Тут ещё надо вот. Что здесь делаешь? Да вот на подработку вышел. Здравствуйте. Ага. Видно, что ли? Угу. Вот. Посидите, подснимайте. Угу.